Maupay nga Domingo, mga Taclobanon. Adi kita yana ha kalabat han Dalan Real, ligi dinhi, luyo hiton Santo Niño Church. Nahinumdom kamo han aton una nga gin-report dinhi ini, an tricycle lane nga ginhimo nga parking lane, ginhimo nga paradahan hadton mga aton danay mga sarawayon nga mga nagdadara hin monobila, mga motorista, ta karuyag sidngon. Yana, naagian naton, may maupay nga sumat nga sugad-sugad hin pinamatian an aton mga pag-ampo, pag-inyupo nga sa pamalandong, nakapamalandong nga ira nahinumduman nga diri nga ini angay pagparadahan han ira mga sarakyan, kay tricycle lane ini nga para makaagi kunta dinhi nga highway iton aton mga nagmamaneho hiton mga tricycle. Adi man, papakita naton ha iyo iton kalsada. Amo na ito, iton tricycle lane yana, mamay ka la ito, mahawan na. Asya na ini. Resulta siguro ini han aton baga mga pag-report nga siring pa pag-ampo, pinamatian han aton mga taga-TOMECO, pinamatian han nga mga nagdadara hin monobila nga inatkan hin mga kaawod-ada nga waray na paghimuan nga paradahan dinhi nga tricycle lane ha kalabat han Dalan Real, ha ligid hiton Santo Niño Church. Samtang yana nga oras, nagdudumara it misa, amo ito iton postura hin nga tricycle lane. Mahawan na, nakakaagi na man. Tikang dinhi ha Dalan Real, oh. Amo ito Dalan Real. Adin tricycle, ay, salamat, adin tricycle. Tricycle, nakakaagi ka na, kay waray paradahi, mano. Nakakaagi na. Nakakaagi na, ano? Nakakaagi na an tricycle. Amo ito, gamit dida. Ito, diri kay parkingan. So, Domingo ini nga adlaw yana. Ano na, Domingo gihapon adto an aton pag-report. May misa gihapon adto. Sa yana, mano, labot la nga aton kuan, umagi liwat, pwede man gihap. Pero iton purpose gud dinhi nga lane, ini dinhi nga lane, it purpose gud dinhi para hiton mga tricycle nga labi na it mga tikada singbahan, nga makakaagi, diri matarap didto iton kalamdan hiton highway. So, amo ini kasangkayan, adi pa, tricycle. Nakakaagi na maupay. Oh, salamat kuno an TOMECO, ngada kan Engineer Gary Soriano, nga okay na didi, siring hiton aton iba nga mga motorista, ikahimangrawon naton kanina, ha? Amo na ito, ha? Na-function yana iton tricycle lane, ha ligid hiton Santo Niño Church, Dalan Real. Dinhi it aton kinikita yana, waray dinhi niyo nakikita ha camera nga TOMECO. Pero paglibot ko didto ha may singbahan, adto didto an TOMECO, nagbabantay, adto may singbahan atubangan, kay adto didto na-drop iton mga sarakyan, nasulod didto iton mga manirimba, sanglit dinhi it aton site yana nga kinabubutngan, waray niyo kinikita nga TOMECO. Asya ini dapat iton batasan hiton mga motorista. Mamay it awtoridad mawaray, mamay TOMECO mawaray, mamay nagbabantay mawaray, sundon an mga balaod trapiko para hayahay it aton kahimtang, it aton pagpadalagan dinhi ha kakalsadahan. Bueno, amo it aton report dinhi hini nga tricycle lane nga na-function na ha ligid han Dalan Real ha may Santo Niño Church. Ini an aton yana nga adlaw, Abante Balita, hinaot unta kay aton report. Magpadayon nga pamalandungon it aton mga motorista nga diri bumalig it mga sarawayon, diri paghimuon nga parkingan ini nga tricycle lane dinhi hiton ligid han Santo Niño Church. Naagi na it aton tricycle. Fred Paderno sa katag report, asya ini an aton Abante Balita.